Bona tɛ́tɛ́ na bona yeye nde dindolo na nsango babe dongo la su o dina la tɛtɛ muna na mudimu sangi. Amen. O nyola jowe la su la bon bwa wenge di mala olanga kalata Lukas bepasi dom na benei miemba mwaba na mitanu na mwaba na mutoba nde biana di malangamo esele biso di longe mwenge na makakane o bupe Yesu. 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 Na nsima ti mbapembusa. Nge ya melonde ngengele tone. Nge ya elonde ngengele tone. Nge ya elonde ngengele tone. Na nsima ti mbapembusa. Amen. Lukas dom la bepasi na benei miemba mwaba na mitanu na mwaba na mutoba ote neti la bena nde mamuti mandene mata mwemba mwa londo na mo na mo ayombo akwalane babona ye tena moto amapo na mba nde asisinge sango na nyango na muto na bana na bona sango babomi na babito na longela omomene pe atitina awelebe mokwa mokwedam. Amen. Bandolo o Yesu eyala yendele ya biso na dimuti dindene mamuti mandene mata mabupe Yesu. Nde Yesu ata awele ojemba na man mamuti ma mabupe ndemo onyola manda nyai na nyai. Seto babesebe na be obupe mo nde be obupe mo onyola na ba mabwanyongi obe bokwedi bao. Nde jita ditande di nyungume nje lenano diwele kusaka muse. Nyola ni kande amabola neno esengwe. Owelele ye bo na bane na museng mwa londo bupela mo mwanga mende be ombuwaso mwa be mo kwedao. Mbenda bososo amabola no nyende na. Nunyena numapule obupemo anga membe bebe osinge sango na nyango na muto na bana na bona sango babomi na babito na longela omomene. Bon bosinga di nsinge na nabolane nde yala. Nika esi mapula okwala na nyamse. Nde nika ya apula nde okwala na bola mo Kristo epola boso ombasa di mwa moto momene mbasa di mwa sango to nyango na bane bese bola mo Kristo epola boso. Ninkande wale enona osinge wa momene onyola edubao yamo. Yesu tena bupe lam la Kristo lende bukate onyolana na bwanyonga jala bwam. Ke na si dongamen ube mokwedao. Ye tena bupe lam la Kristo lende bukate onyola na na pulea tete to yeye din to dine ke nika esi dongame. Nge emapule yende na Kristo abemba dongolam la boso. Lena na lakisa ne nope na tongwe na mo nde na momene mo nde nina no na wele osabangane nge yemba ntike. Muna tete na muna yeye. Nɔŋgɔ́ ní ka mwenya, bola Yesu epola boso. Nɔŋgɔ́ ní ka mwenya, bola Yesu epola boso. Ndé o mɛndɛ́ ɓɛ́ mókweda. Amen. Na mabola wa masôma, Yehova loba lá longɛ onyola bonu bunya, onyole weya longɛ na nyola yene yala. E maléɛ bisɔ nɛ́nī ó ɗaŋgwa na ó díndimɛnɛ díwɛlɛ ɓɛ́ bokwedi ɓá Kristo. Óŋgwanɛ́ bisɔ, ó ɓola mɔ́ Yesu epola boso. E tetɛ́ na kata moyo mwánjé dí malɔ́ŋgɔnɔ́ ná di makakánɛ́ ó bupɛ mɔ́, dí ɓolɛ mɔ́ epola ɓosó níka mɛ́nɛ́. Masɔ́súmɛ́ owá na níka é ɓɛ́ njai na nyɔ́ŋgi nyá mikúsa na ɓána ɓá nyue. Níka é ɓɛ́ mpúli má mandáɓo másū má mbia. Tetɛ́ níka é ɓɛ́ mpúli na nyɔ́ŋgi na jánda mɔ́mɛ́nɛ́ lá mwembá mwá lóɓa mwéná mú ɓóká ɓɛ́ ndé na owá mɔ́mɛ́nɛ́ ó tíká mayá má Kristo. Télɛ́ bonu bunya, ná mɔ́ na mɔɔ́ nyásū tɛ́, a ɓá te pɛ́ tɛ́ síseya bɛ́bɛ́bɛ́bɛ́ na wá, ó dína lá tetɛ́ múna na mudí musaŋgi. Amen.